Ma yella d tafsut taberkant, ad d-yili ɣef tmenɣiwt n Germaḥ Masinisa. Ass n 18 di yebrir, Masinisa Germaḥ ad yeffeɣ seg uxxam. Ad t-refden ijadarmiyen ar la brigade n At Dwala. Ad ɣlin deg-s tyitwin akked rrṣaṣ. Ad ikcem ar sbiṭar. Ass n 20 di yebrir, ad yessufeɣ tarwiḥt. Awal ara s-d-yeǧǧ i baba-s: "A baba, ad d-rreɣ ttaṛ." Ass n 21 di yebrir, ijadarmiyen ad ṭṭfen tlata warrac nniḍen, d inelmaden neɣ d les élèves deg Umiẓur, llan teddun ar wannar n tɣiwant-nsen, nutni akked yiwen uselmad-nsen n waddal, akked kra n warrac i d-yeqqaren. Ass n 22 di yebrir, les syndicats akked iselmaden ad nnejmaɛen akken ad d-gren tiɣri i unejmaɛ ameqqran ara d-yilin i uzekka-nni. Tameddit-nni, aneɣlaf n daxel, Nurdin Yazid Zerhuni, ad d-yini belli Masinisa Germaḥ mačči d anelmad, d avoyou, yerna yesɛa 26 sna di leɛmer-is. Syin, taɣamsa ad tessufeɣ l'acte de naissance-ines, ad t-afen yesɛa 18 n sna di leɛmer-is, yerna d anelmad di tesnawit n Imac Ɛmer deg At Dwala. Ass n 23 di yebrir, am tudrin am temdinin, ad neɣlen ar Umiẓur. Din, ass-n ara yebdu leḥsab n widak i yettmettaten neɣ terwiḥin i iɣellin. Gar 25 akked 28 di yebrir, ad leḥqen 40 imeɣrasen neɣ 40 n widak yemmuten. Ad kemmlent tmesbaniyin akked umennuɣ deg waṭas n temnaḍin n tmurt n Leqbayel. Tirwiḥin daɣen, aṭas ara yernun, ad leḥqen ar 128 imeɣrasen, 130 daɣenni ar ass-a ur d-banen ara, bla ma nettu imeḥbas akk d imejraḥ. Tuɣal yal 20 di yebrir, yal aseggas yettili-d tikli tameqqrant ilmend n usmekti n 20 di yebrir n 80 akk d tefsut taberkant. Yettili-d daɣen leqdic adelsan, ama d isaragen neɣ d ccna amḥaddi, amezgun, ar taggara. Yal yiwen amek yufa, amek yuɛa, amek yessen ad ismekti ayen yeḍran yid-neɣ. Acu kan, tineggura-agi kksen-aɣ tafsut, ɣas ma tella d tafsut tagugamt, kksen-aɣ tikli, kksen-aɣ awal, kksen-aɣ ṣṣut.